I've telegraphed info, sending airmail specialty. Longtemps, je ne sais trop pourquoi, je me suis senti loin de Chet Baker. Il a fallu que je voie, à la fin des années 80, Let's Get Lost, le documentaire de Bruce Weber, pour me rendre compte à quel point j'avais tort. Je me souviens plus particulièrement de cette scène magique d'auto-tamponneuse sur le classique Everything Happens to Me. Mais aussi de ce document plus ancien où Chet, royal, interprète Forgetful avec toute la délicatesse vocale qui le caractérisait. Lately, you've been so forgetful. A kind of a stop and go forgetfulness. À partir de là, j'ai lâché prise et j'ai remonté le temps. Jusqu'en 1955 avec Hell's Horizon, petit film de Tom Gries en pleine guerre de Corée, dans lequel Chet Baker joue de la trompette en uniforme. What's the matter? Am I bringing you down? Smile. À la même époque, l'année suivante exactement, je le retrouvais en sideman dans la BO de Lace Stevens pour le tout premier documentaire de Robert Altman, The James Dean Story. Absolument normal pour celui qui était une sorte de Jimmy Dean jazz. Plus surprenant en revanche, sa participation au premier film de José Benazeraf, L'Antonioni de Pigalle, et notamment le concerto de la peur où l'on entendait souvent sa trompette. Qui est-ce qui joue? Eric. Il joue comme ça des heures entières. Le Eric en question, trompettiste à 16 heures, était bien sûr doublé par Chet Baker. Le même Chet Baker dont j'avais retrouvé le son de trompette dans une scène très sensuelle d'un autre Benazeraf, L'Enfer sur la plage. Le paradis plutôt, non ? Et puisque j'évoque les années françaises de Chet Baker, je l'avais revu beaucoup plus tard avec un plaisir non dissimulé aux côtés de Marie Laforêt et surtout de notre bébelle nationale, sur un beau thème, Tendresse trompette, signé Philippe Sard. Je ne pensais jamais connaître cette Côte d'Azur dont parlent les vieux Anglais. Eh ben, tu y es, mon pote. Et puis, quelques temps plus tard, après Belmondo, Chet Baker, grâce à Vladimir Cosma, avait croisé Pierre Richard dans Le Jumeau d'Yves Robert. Encore la Côte d'Azur ? Toujours la Côte d'Azur. Mais qu'est-ce qu'il fout, ce con? Mais qu'est-ce qu'il fout? Dans un registre nettement plus crépusculaire, c'est le moins qu'on puisse dire, je retrouvais Chet à Paris en 1987, enregistrant, quelques semaines avant sa mort, un sublime I'm a Fool to Want You, filmé, comme un souvenir, en noir et blanc, par Bertrand Fèvre dans Chet's Romance. Tout ça m'avait fait penser à un film beaucoup plus récent, Born to be Blue, le biopic de Robert Budreau, où Ethan Hawke campe un Chet Baker très convaincant. À l'ouverture et à la trompette sur un de ses classiques, Let's Get Lost,
surtout quand, prenant courageusement la place de Chet, il donne une version de My Funny Valentine qui m'avait, malgré la comparaison avec l'original, tout de même fait frissonner. Un petit exploit. You make me smile with my heart. L'original de My Funny Valentine, le voici fugacement dans le talentueux Mr. Ripley. My funny Valentine. Même que Matt Damon Ripley se demande si c'est un homme ou une femme qui chante. I don't even know if this is a man or a woman. You make me smile. My Funny Valentine encore, que je retrouvais avec plaisir dans une autre version, dans Chucky's Machine, le premier film méconnu de Burt Reynolds. Sinon, il faut bien avouer que la musique de Chet Baker a souvent été utilisée en musique de fond pour différents tête-à-tête plus ou moins sentimentaux. What do you want? Dans LA Confidential, par exemple, They're yours. Go ahead, take them. mais aussi dans Le Sixième Sens de Shyamalan, One fine frame, that is. How much does it fine frame like that cost, do you think? sans parler de Playing by Heart de Willard Carroll. Personnellement, j'aurais bien mis un peu plus fort, mais enfin, on m'a jamais demandé mon avis. Must be nice. Bon, dans This World, Then the Fireworks, ça allait tout de même un peu mieux, et cette fois, j'avais réussi à reconnaître le sublime The Thrill Is Gone. The thrill is gone. The thrill is gone. Dans Ni pour ni contre, Clapiche ne s'en sortait pas mal non plus, avec ce You and Night and the Music où Chet Baker fait merveille en compagnie de Marie Gillin. Quant au fameux Let's Get Lost, je trouve que dans L'Institutrice de Navid Lapide, il se marie parfaitement à l'hébreu. Off everybody's list to celebrate this. ערב טוב מירי, זה אמנון פולק. רציתי להודיע לך שאת נתפסת בגניבה ואת מפוטרת. Cette allusion à Let's Get Lost m'avait forcément ramené au film de Bruce Weber où j'ai finalement découvert, un peu caché, cette Chet's Lullaby, berceuse en italien composée par Chet himself et arrangée par Ennio Morricone. Rien que ça. Dolce bimbo ti dirò che presto. Paul, do you see your brother Chesney a lot? Je rêvais tout éveillé quand je me suis souvenu que Chet Baker avait séjourné en Italie au début des années 60. Et oui, le compositeur Piero Umiliani l'avait d'ailleurs engagé sur la musique du Pigeon, casting 3 étoiles, Mastroianni, Gassman et Toto. Et puis Chet était devenu soliste, toujours chez Umiliani, dans Hold Up à la Milanaise, où j'aimais particulièrement cette scène urbaine très graphique, rythmée par la trompette de mon ami Chet Baker. Mais la plus belle partition d'Umiliani, c'était celle de Smog de Franco Rossi, où l'espace d'un instant magique, le son de Chet se superposait au visage d'Annie Girardot. Et puis finalement, je suis tombé sur une perle. Urlatori alla sbarra, le troisième long métrage de Lucio Fulci en 1960, où Chet l'Americano téléphonait dans une baignoire et interpellait le tout jeune Adriano Celentano. Il y a pire. Adriano!
Il y a mieux aussi, cette séquence du Memorlatori alla Sbarra où Chet l'Americano, toujours lui, entonnait un Arrivederci qui avait un petit goût de paradis. Arrivederci. Wipe off that tear as I whisper till we meet again. L'accent italien de Chet était tellement délicieux que je me suis dit qu'il n'y avait pas plus belle façon de dire au revoir. En 3 ou 4 mots, Arrivederci, Chet l'Americano. Let's pretend